Bukankah sanjungan para as-sahabah kepada Rasulullah adalah terjemahan daripada apa yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran tadi, walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, orang-orang yang beriman kepadanya, kepada Rasulullah, wa azzaruhu, menyanjungnya, mengagungkannya, yakni kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan dalam ayat ini dipisahkan oleh Allah antara menyanjung Nabi dengan menyanjung ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok dalam ayat ini, falladzina amanu bihi, dan orang-orang yang beriman kepadanya, yakni Rasulullah, wa azzaruhu, menyanjung Rasulullah, wa nasaruhu, menolong Rasulullah, wattaba'u, baru mengikut kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah, ikutnya kepada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah yang berpandukan kepada Al-Quran. Ajaran itu adalah berupa manhaj, adalah perkara yang kedua disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran setelah disebutkan tentang sanjungan kepada kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-mu'min kena mesti faham apa yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, bagaimana Allah memerintahkan untuk menyanjung dan memuliakan kepada baginda Rasulullah. Anehnya atau yang menghairankan di zaman kita sekarang, adanya suara-suara yang mengelirukan sehingga dianggap menyanjung kepada baginda Rasulullah perkara yang melampaui batas. Sementara perkataan daripada Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi menggambarkan bagaimana para sahabat menyanjung kepada Nabi Muhammad. Yang kedua, seorang yang bernama Abu Sufyan sebelum beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang pernah menangkap kepada seorang sahabat Nabi yang bernama Zaid ibn Ad-Dathinnah ketika ingin dibunuh, yaitu diletakkan di luar kota Mekah karena mereka masih menghormati kota Mekah untuk tidak melakukan pembunuhan di dalam kota Mekah. Seorang sahabat Nabi yang ditangkap bernama Zaid ibn Ad-Dathinnah, sebelum dibunuh diikat tangannya, kakinya, disakiti, dilukai tubuh badannya satu demi satu karena dendam mereka kepada Zaid ibn Ad-Dathinnah yang membunuh salah seorang daripada pembesar kafir Quraisy dalam peperangan Badar. Maka orang-orang kafir Quraisy dendam kepada Zaid ibn Dathinnah ketika berjaya mereka untuk menangkap kepada Zaid ibn Dathinnah. Ketika ingin membunuh, disakiti terlebih dahulu, dilukai terlebih dahulu. Setelah puas hati mereka melukai kepada Zaid ibn Dathinnah dan ingin melakukan pembunuhan, ditanya terlebih dahulu oleh Abu Sufyan, unasyidukallah ya Zaid, saya ambil sumpah daripada kamu wahai Zaid, apa kata kalau tempat kamu ini ditukar dengan Muhammad dan kamu berada di tengah-tengah keluarga kamu dengan selamat dan tenang? Kata Zaid ibn Dathinnah dalam keadaan menahan kesakitan, darah yang membasahi kepada tubuh badannya, mengangkat kepalanya, mengatakan kepada Abu Sufyan, cis wahai Abu Sufyan, yakni janganlah engkau berpikir demikian, aku tidak rida duri mengenai kepada kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sementara saya berada dalam keadaan aman di tengah-tengah keluarga saya. Tak mau untuk satu duri kena kepada kaki Nabi sementara dirinya berada dalam keadaan aman dan tentram di rumahnya. Demikian sifat daripada para as-sahabah yang tidak mahu apapun benda yang menyakiti kepada baginda Rasulullah menimpa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sifat yang sedemikian mesti berterusan di zaman kita sekarang untuk membesarkan kepada Rasulullah, mengagungkan kepada Rasulullah, karena membesarkan dan juga mengagungkan kepada Rasulullah bahagian daripada hakikat iman. La yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kamu, diikat ketiadaan sempurna, kesempurnaan iman seseorang sehingga mencintai Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lebih daripada ayahnya, anaknya dan seluruh manusia. Bila mana ianya terhad kepada para sahabat sahaja mencintai, lalu hadis ini untuk siapa kalau bukan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam?